¿Qué hace, Joy? Estoy pintando el tiburón. ¿Y qué animal es ese? Tiburón. Un tiburón. ¿Y es un animal salvaje o doméstico? Salvaje. Ya, ¿y es acuático o terrestre? Acuático. Acuático. ¿El tiburón come vegetales? No come a la persona. Ah, es carnívoro porque come carne. Y come a otros pescados también, ¿diga? Ya. ¿Qué otros animales acuáticos tienes ahí? Tengo el delfín, la estrella de mar, y el pulpo, y el cangrejo, y a la tortuga. ¿Y esa cómo se llama? Foca. Ah, ya. ¿Y todos viven en la tierra o en el mar? El mar. En el mar. El tiburón come a los delfines. Come delfín. Ese tiburón ha sido malo. Ya, pinta el delfín de color azul. Azul. Ah, celeste entonces. Píntalo de celeste. Pinte, mi amor. ¿Los delfines también comen carne? No, pero son amigos de la persona. Ya, ¿pero qué comen entonces? ¿Qué comen? Claro. Ahí hay un animal que yo lo veo que parece pato. ¿Ese animal también es acuático? No. No, ese vuela, diga. ¿Sí? Ah, ya. Y también come También come pescado, diga. batata. Batata con chocolate. El tiburón de filoso. Siente filoso. Y también acá su cuello también tiene Para respirar, se llama anquias. también para comer. ¿Y el delfín en dónde vive? El mar. En el mar. Hay unos delfines que también viven. Sí, hay delfines en el río Amazonas, que es un río bien grande. Sí, y ahí hay delfines. Pero en el mar también viven los delfines. Hay muchos delfines. Hay muchos. Pero unos delfines son de color naranja, otros de amarillo, otros de piel. Usualmente los de río son así, un color como rosado, como naranja, así, ¿ya? Pero los del mar sí tienen un color como gris, ¿ya? Pero ahorita lo estamos pintando de color celeste. ¿Cómo se llama esa? Estrellita de mar. Yo le llamo estrella. Pero se llama estrella de mar. Y ahora pinte el pulpo de color naranja. Cuéntale las patas al pulpo. ¿Cuántas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ¿Tiene? 8. Ay, Ya.